nyang na dalam gampông Cot Keubée nyoe. Dan juga penghormatan lôn tuan kepada aneuk muda dan kepada seluruh panitia pelaksana acara nibak malam nyoe. Dan wabil khusus ucapan terima geunaséh lôn tuan kepada sahibul bait nyang insya Allah singoh geupeugét acara dan bak malam Saidul Ayyam, bak malam nyang barakah, bak malam nyang na rahmat nyoe, semoga acara beliau singoh beusukses. Amin. Dan penghormatan lôn tuan kepada paslon Teungku Haji Khalili dan Pak Yusri nyang ka hadir bak teungoh geutanyoe malam nyoe. Dan juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh jajaran PAKPA nyang na dalam gampông nyang mulia nyoe. Dan juga penghormatan lôn tuan kepada sahabat, kepada senior lôn tuan, Teungku Haji Husaini nyang tanyoe ka lheueh geupaparkan panjang lebar tentang sejarah, sehingga pada akhirnya geutanyoe na kesimpulan nyang bahwa Partai Aceh adalah partai bangsanya ureuëng Aceh. Dan keuhormatan lôn tuan nyang paleng rayeuk kepada kaum mak, kaum ayah nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, mungkin di ateueh akan tadeungoe paparan ataupun pencerahan dari paslon geutanyoe Teungku Haji Khalili, cikal bakal, latar belakang sehingga beliau dicalonkan oleh Partai Aceh untuk Bupati Bireuen periode 2017 dan sampai 2022. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahagia, karena sesama muslim sunat tapeuturi droe. Ulôn tuan nan Dahlan Syed A, meunyoe di Bireuen dikheun Abu Dahlan, anggota DPRK Bireuen dari Partai Aceh, periode nyang keudua ka dari dapil Jeunieb Peulimbang Pandrah. Alhamdulillah, dengan afwah perjuangan dan dengan dukungan masyarakat, dan sampai uroe nyoe ka periode kedua dan thon kedua. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahagia, mungkin meunyoe tapeugah peue nyang disampaikan lé Haji Husaini lengkap sudah, sempurna sudah. Tapi malam nyoe lôn cuba angkat saboh tema. Yang pertama, Partai Aceh dan paslon dari Partai Aceh malam nyoe bersilaturahmi keu gampông dan masyarakat Cot Keubée dan secara umum masyarakat sekitarnya. Dan malam nyoe lôn tuan menarik sepatah dua krek kata, semoga bermanfaat bagi lôn tuan dan bermanfaat bagi teungku-teungku bandum. Nyang bahwa malam nyoe lewat abah ulôn, lewat tutoe ulôn, bahwa Partai Aceh di samping bersilaturahmi dengan kaum mak dan kaum ayah nyang bahagia, Partai Aceh malam nyoe jak peujok buet. Mungkin meunyoe ureuëng po rumoh nyoe, peuminggu ka likot ka lheueh geupeujok buet untuk peusukses acara singoh. Tapi Partai Aceh melalui abah ulôn tuan malam nyoe jak peujok buet bak ureuëng Cot Keubée dan masyarakat sekitarnya untuk acara pesta demokrasi ureuëng Aceh bak tanggal 15 buleuen 2 nyoe. Maka malam nyoe jak peujok buet bak teungku imum, bak tuha muda, bak tuha peuet, tuha lapan, tokoh masyarakat, dan ketua pemuda gampông. Malam nyoe hadir Partai Aceh keu teumpat teungku jak peujok buet keu acara pesta tanggal 15, khanduri nyan beu kareuna Allah, beu jiteumé rasa, beu beutôi-beutôi khanduri nyan beu meurata, dan hasil uroe nyan beu beutôi-beutôi puah geutanyoe mandum. Kareuna malam nyoe ka tapeujok buet. Peue nyang kureueng, peue nyang bermasalah, peue nyang harôh tasiapkan, insya Allah malam nyoe lam watée 10 menit lôn keuneuk sampaikan nyang jroh neucok. Kaum mak, kaum ayah nyang mubahgia, jika kita ditanyai orang kita, nyoe tanyoe na ureuëng jak beuet jawoe. Jika kita ditanyai orang, Alasan apa? Pakon geutanyoe meusti berkewajiban untuk tapiléh bak tanggai 15 nyan Partai Aceh? Pakon? Dan alasan peue sehingga partai laén han jeuet tapiléh? Peue alasan? Geutanyoe bicara fakta. Kaum mak dan kaum ayah yang berbahagia, mungkin peristiwa nyang ka likot, meunyoe malée abah bak tapeugah beutôi peujuangan nyoe, mungkin mata kulét geuyue dirasa. Andai bak uroe nyoe han ka jeuet ucap, han ka jeuet narit bahwa Partai Aceh salah saboh peujuangan nyang lahé dari rahim peujuangan ureuëng Aceh nibak nyang ka u likot. Bacut takilas nyang ka u likot. Meusigohlom keumeurdekaan RI, memang nek tu nyoe ureuëng chik tanyoe, mereka berjaya di saat zamannya. Belanda dilakée meu'ah, Jepang dilakée meu'ah. Periode kemerdekaan RI, ureuëng Aceh pun berkontribusi cukup rayeuk keu nanggroe nyoe. Baik secara fisik, secara harta, ureuëng Aceh nyoe rayeuk that kontribusi kepada kemerdekaan RI, tapi periode nyan pih dikhianati oleh Soekarno. Periode selanjutnya, watée zaman Soeharto, tanyoe pun dibunuh, dihancurkan etnis, dihancurkan sejarah-sejarah Aceh, gadôh ideologi ureuëng Aceh, gadôh peue nyang seubeuna jih nyang pernah dipersembahkan oleh rakyat Aceh untuk nanggroe nyoe, nyoe pun dibumi hanguskan. Peue nyang disampaikan lé Haji Husaini, keputusan negara di saat jibri keputusan DOM, darurat sipil, hana lepas daripada keputusan partai-partai nasional mengiyakan, menghancurkan, memporak-porandakan nanggroe Aceh pada saatnya. Kaum mak dan kaum ayah yang berbahagia, maka hana alasan meusaboh pih, mubé keumeun pih, hana alasan untuk tapeumeunang Partai Aceh. Hana alasan ureuëng laén, hana alasan keulompok laén. Mungkin nyoe lôn jelaskan bahasa yang paling mendasar yang berkembang di masyarakat Aceh uroe nyoe. Sering tadeungoe kalimat awak GAM, kelompok awak nyan, awak kah, GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Syarat jameun wali untuk geucok nanggroe, na syarat. Kiban cara syarat untuk tacok saboh nanggroe? Nyang peurtama na nanggroe, na rakyat, na peumeurentahan. Maka na wali nanggroe, na menteri, na meuntreuk péng, meuntreuk luwa nanggroe, harôh tapeugöt beuntuk peumeurentahan. Nyang seulanjut jih beuna peungakuan dunia internasional. Maka GAM nyoe, Gerakan Aceh Merdeka, saboh organisasi ureuëng Aceh nyang di dalamnya ureuëng Aceh. Semua komponen, na teungku, na pengusaha, na ureuëng carông, na petani, lengkap. Maka harôh tapeugöt saboh gerakan, saboh keulompok. Kon keulompok minoritas, tapi keulompok nyang mewakili ureuëng Aceh na dalam Gerakan Aceh Merdeka, nyan saboh aturan main untuk tacok saboh nanggroe. Kemudian soe ureuëng GAM nyan? Lôn payah jelaskan malam nyoe. Hai aneuk ureuëng Aceh, kecuali watée konflik, saboh keulompok dari Malaysia dan dari Singapura jak treun keunoe u Aceh, jak peugöt pergerakan di Aceh Merdeka. Hana, adék tanyoe cit, aneuk keubun tanyoe cit, ureuëng chik tanyoe cit, ureuëng gampông tanyoe cit. Maka keusimpulan jih pun, ureuëng GAM nyan ureuëng Aceh. Dan ureuëng GAM pun kepada masyarakat tanggung jawab. Kon ureueng nyan cit, soe cit, ma geuh, yah geuh, adoe geuh, ureueng gampông geuh. Keusimpulan jih peue? Bahwa Gerakan Aceh Merdeka nyan ureueng Aceh nyang hana jeuet tapisahkan lagèe tanyoe tak parang lam ie, hana mungken putôh. Maka thôn 2001, hampir rata rumoh ureueng terlibat Gerakan Aceh Merdeka hana aneuk meulintèe. Hana meulintèe aneuk keubun. Paléng tidak ureueng sampéng rumoh. Paléng tidak ureueng gampông. Maka tacok keusimpulan, persoalan uroe nyoe Partai Aceh nyang lahé dari rahim perjuangan nyoe keterlibatan ureueng Aceh. Lôn yakin, lôn peugah bak ureueng droeneuh, seandai jih aneuk batèe kayèe rayeuk-rayeuk dijih, batèe rayeuk-rayeuk dijih, seandai jih ureueng nyan jeuet beusuara, ureueng ikheun bak ureueng Aceh. Wahai ureueng Aceh, peue gata hana lé keuliru? Wahai ureueng Aceh, peue gata hana lé mata? Wahai ureueng Aceh, peue gata hana lé kulét, hana lé rasa? Hai ureueng Aceh, peue gata hana lé mata até? Kamoe jeuet keu saksi, aneuk nanggroe Aceh jimusoh di likot kamoe, watèe prang deungon nanggroe, deungon prang deungon teuntra, jimusoh di likot bak kayèe. Peue gata nyoe hana lé suara, hana lé teulinga? Ho ka peurasaan gata? Seandai jih aneuk batèe nyang bak kayèe nyan jeuet jipeugah haba, uroe nyoe dibeudôh, digrôp ateueh tanyoe. Nyang gohlom tapeugah arwah para syuhada, ureueng ka geuwoe bak Allah, weueh keureubah kamoe, kamoe ka maté. Kamoe hana meuharab lé keulompok leumo. Kamoe hana geuharab lé rumoh duafa, tapi kamoe keubah deungon darah, deungon peunderitaan, tapi uroe nyoe tongkat estafet nyoe ka na bak tanyoe uroe nyoe. Tatabôh, nyoe peunawa, nyoe malaikat. Tatabôh lé ureueng geutanyoe. Dan Partai Aceh, bèk neupike hana meulekat deungon agama. Salah saboh moto, Allahumma irham Teungku Hasan Muhammad Tiro. Peue nyang geuprogram geuproklamirkan keumeurdekaan 4 Desember? Nyang peurtama, li'a'la kalimatillah, cok nanggroe, peudong agama Allah, dan nyang keulhèe, beuseulamat ureueng lam nanggroe bak donya dan bak akhirat. Lhèe boh program nyoe aci nak mita sigoe. Lhèe boh cita-cita nyoe bak soe na? Cok nanggroe, peudong agama lam nanggroe, peusejahtera, peuseulamat ureueng lam nanggroe, nibak donya dan nibak akhirat. Hana adak doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nyan raja doa. Meunan cit visi misi nanggroe nyang geuba lé wali. Wali sigohlom geuproklamirkan tanggal 4 Desember, ubena seujarah Aceh di donya luwa, di Beulanda agak seutôt latar beulakang nanggroe Aceh. Pakon meuseuti tanggal 4 Desember? Tabaca lam seujarah wali. Rupanya, 4 Desember nyan, 4 Desember 1911, berakhirlah kerajaan Aceh nyang na di Aceh. Maka geumulai lom lé wali, geucok tafaul dan tabarukan wa tafaulan bak tanggal 4 Desember. Geusambong keulai, geuglang keulai, geupula keulai. Padub kaum wali. Cuman uroe nyoe tongkat estafet nyoe ka na bak tanyoe. Tanggong jaweueb nyoe ka na bak tanyoe. Masa prang ka talewati. Dan referendum pernah talakée tanyoe, gagal. Dan uroe nyoe, haza min fadli Rabbi. Damailah Aceh bersamaan tsunami, lahirlah saboh partai. Dan partai nyoe kon lahé pura-pura, hasil dawa-dawi, hasil diplomasi, hasil perdebatan dengan RI. Bak tacok partai lokal nyoe, kan ibi. Kan ibi mudah-mudah. Uroe nyoe adak jeuet jileuet meugadôh. Maka uroe nyoe partai lokal nyoe, Partai Aceh nyoe sama cit makna dengan prang jameun untuk tanyoe cok nanggroe. Sama cit makna dengan referendum jameun tanyoe cok nanggroe. Uroe nyoe Partai Aceh nyoe rincong bagi ureuëng Aceh. Peudeueng bagi ureuëng Aceh, Meureusoe bagi ureuëng Aceh. Karena nyoe yang dikhawatirkan oleh Jakarta, maka Jakarta, kamoe ka tateurimong perdamaian, maka tateurimonglah alam demokrasi. Maka jih jeuet na partai nasional, jeuet na partai lokal laén. Tapi tanyoe dak buta huruf. Ureuëng Aceh hana buta huruf. Ureuëng Aceh na sejarah. Ureuëng Aceh ingat keu peristiwa masa lalu. Han salah cok, geuturi teuh aneuk mo, geuturi teuh aneuk droe geuh, geuturi meulintèe. Geuteuh bedakan ureuëng buta, ureuëng buta geuteuh bedakan aneuk dan aneuk keubun geuteuh bedakan. Peulom tanyoe nyang uroe nyoe ureuëng Aceh ureuëng hebat-hebat, ureuëng carang-carang, ureuëng teuh peubeda, teuh ata geutanyoe, teuh ata gob. Maka tanyoe pih uroe nyoe Jakarta dikalon di saat na alam demokrasi di Aceh, berarti ureuëng Aceh hebat. Geuteurimong alam demokrasi. Tapi di saat penghujung, ureuëng Aceh pun hebat, mampu geunyatakan, kamoe na ata droe, kamoe na rumoh droe. Taturi piléh, hana buta warna ureuëng Aceh. Maka oleh karena nyan, tanyoe bék tapeumalée droe teuh deungon Jakarta nyan, bahwa tanyoe na ata droe dan na rumoh droe. Nyoe kheueh alat untuk tacok peue nyang pernah dimeujanji. Maka lam saboh kalimat lôn sering lôn peugah di mana-mana, peue kalimat uroe nyoe nyang leubeh cocok untuk takheun keu Partai Aceh bagi ureuëng Aceh? Partai Aceh, deungoe beugöt. Partai Aceh uroe nyoe wali bagi ureuëng Aceh bansigom Aceh. Lôn ulang kalimat. Partai Aceh adalah uroe nyoe wali bagi ureuëng Aceh untuk cok harta pusaka peue nyang ka lheueh meujanji bak uroe perdamaian Jakarta deungon Aceh, wali ureuëng Aceh na bak Partai Aceh. Nyoe ahli waréh, ahli waréh droeneuh nyang cok pusaka ureuëng Aceh untuk ureuëng Aceh. Dum na ahli waréh, dum na wali. Dipeungeuet mantong tanyoe, dipeuntun pun, dipeugadah-gadah, dipeutot-peutot, dum na wali. Ci bayangkan, meunyoe nanggroe tanyoe hana lé wali, tatanom bandera nyoe, tapeutaloe uroe H, tanggai 15, untuk Banda Aceh dan untuk Bireuen, peue yum, soe keuneuk cok harta nyang ka tameujanji. Ingat, lôn peugah haba nyoe, lôn peugah haba lôn surak, lôn peuyakin, lôn bi doktrin keu ureuëng droe mak piléh Partai Aceh. Kon fakta lôn peugah nyoe. Saboh langkah tidak beutôi-beutôi teungoh kali nyoe. Nyoe ureuëng cok ahli waréh, nyoe ahli waréh nyang resmi. Diakui lé nasional dan diakui lé internasional. Mantong na ilôn pike kadang-kadang. Ubah na peugöt partai internasional ngon butuh. Ha, partai nasional ka hana patéh. Partai lokal pih hana patéh. Ubah na peugöt Aceh partai internasional. Pokok jih uroe nyoe, kaum ma, kaum ayah nyang bahgia, ata nyoe jawaban jih na bak tanyoe. Memang, watée tapeugah haba teupeh. Kan teupeh keu peue? Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe kadang-kadang sigoe-goe ka yujak iku beutôi-beutôi, ka yujak iku teupeh tipak mé. Nyoe kheueh watée saát kana malakat, nyoe lé that mantong harta tanyoe nyang payah tacok. Perjanjian lam asoe MoU Helsinki lé that mantong. Maka uroe nyoe jawaban jih na bak ureuëng droeneuh. Talakée doa bak Allah, bak tanggai 15 nyoe, neubi keu masyarakat nyang na lam gampông nyoe dan sekitar nyoe. Uroe nyoe, tanyoe hana payah neujok péng lé, hana payah neubungkôh bu lé, hana payah neupeusom lé ureuëng. Lam keuadaan nyaman, aman, teuntram. Pakon beurôh jih risiko tinggi, uroe nyoe deungon ikhlas até neukheun bismillah, "Ya Allah, lôn langkah dari rumoh lôn jak bak TPS, lôn jak tôb untuk Partai Aceh u Bireuen lôn bri peuet, u Banda Aceh neupeulimong, ya Allah. Peumimpin nyang kamoe piléh nyoe lewat Partai Aceh, ya Allah, beuamanah. Beukarna Allah, nyan keuh nijak mantong bansigom Aceh kepada calon dari PA bansigom Aceh untuk kabupaten kota dan untuk Mualem di menua sikira sapoe. Ya Allah, nyoe kamoe beuikhlas dan neubi keu peumimpin kamoe nyang ukeue nyoe beubeutôi-beutôi karna Allah dan Partai Aceh hana pisah deungon agama. Dan janji Partai Aceh Mualem akan geupeudong Ahlussunnah wal Jamaah bila Partai Aceh meunang dan nyoe akan geuteken kontrak deungon ulama Aceh. Meunyoe nyoe teujadi di Aceh, saban cit agama nyang di Aceh sama lagée dari Brunei Darussalam. Saboh aliran. Ubena masjid sama seumayang. Uroe Jumat sama khutbah Jumat, isi ceuramah. Hana inoe aliran nyoe, masjid nyoe, masjid jéh aliran jéh. Keuban neupike, maka jih bék peugah-peugah Partai Aceh hana meuagama. Uroe nyoe Mualem geubuktikan resiko tinggi. Aji neubayangkan ureuëng-ureuëng nyang kon Ahlussunnah wal Jamaah, han jangkau Partai Aceh. Tapi karena Mualem komitmen, istiqamah deungon ulama Aceh, bansigom Aceh akan geupeudong Ahlussunnah wal Jamaah, maka bék na tadeungoe ureuëng nyang peugah bahwa Partai Aceh tantang hana mengutamakan agama, pat na keulompok laén, pat na partai laén nyang beurani, hana nyang na bak Partai Aceh. Kenapa kan? Karena Partai Aceh nyoe berangkat dari kesucian, berangkat daripada kesucian dengan tujuan akhir hanya suci dan kebenaran. Maka lôn peugah bak ureuëng droeneuh, kebiasaan masyarakat kadang-kadang beralibi, makna beralibi beralasan. Pakon hana tok Partai Aceh? Ayo buat tok beugét. Awaknyan beugét dakai, ataupun panglima sagoe, ataupun pangcut. Neutanyong bak ureuëng droeneuh. Tanyoe ureuëng nyoe ureuëng muslim nyang beragama Islam. Di saat ngon tanyoe hana seumayang, di saat ngon tanyoe hana puasa, di saat ngon tanyoe brok akai lam gampông nyan, tateupeue jih agama Islam. Peue salah ureuëng nyan, ataupun salah agama, ataupun salah Al-Quran? Logika, nyoe lôn peugah perbandingan bacut. Bék karena hana paih ngon pribadi ngon sidroe awak nanggroe awak GAM, hana tok Partai Aceh. Watée muslim ureuëng nyoe brok akai seumayang tan puasa tan, peue hana beutôi agama Islam? Peue hana salah Al-Quran? Peue hana beutôi hadis? Dan pribadi ureuëng nyan nyang hana beutôi. Tapi agama kesucian. Meunan cit Partai Aceh, Partai Aceh nyang suci. Bila na oknum, oknum itu yang salah. Bék neupeusalah partai, bék neupeumeuneh partai. Tapi partai nyang geupeugah bunoe lé Bang Ni, Partai Nasional nyan pernah hiba luka besar, malapetaka. Untuk ureuëng Aceh, tak cepat melupakan. Ni nyang habéh nyan. Kaum mak dan kaum ayah nyang mubahgia, kepada ureuëng cot keudée nyoe, malam nyoe malam peujeuet buet, kembali lôn ulang lom. Malam nyoe malam peujeuet buet, uroe H tanggal 15, bena boh labu macam-macam mandum hiasan. Nyoe lôn seurah bak ureuëng droeneuh, lakée doa bak Allah. Lakée doa bak Nabi nyang geunaséh, ureuëng Aceh nyoe beuna rasa. Ureuëng Aceh nyoe beumata beutôi-beutôi deuh. Ureuëng Aceh nyoe beutôi-beutôi geuliyueng nyang jeulaih geudeungoe bahwa seujarah masa lalu bahagian pembuktian, pembelajaran, dan jawaban untuk hari ini dan untuk generasi ureuëng Aceh yang akan datang. Kaum mak dan kaum ayah yang bahagia, karena na Bapak Bupati tanyoe nyang insya Allah akan geuneuk meunari pruet ngon ureuëng droeneuh. Neusaba siat dan meudoa keu tanyoe mandum, dan himbauan lôn kepada nyang ka hadir bak malam nyoe, amanah nyoe neupeusampoe bak na nyang na syedara neuh lam Kabupaten Bireuen, na peugah amanah nyoe. Lagée ureuëng meukawen aneuk teungoh, na cuma geuh di gampông Seumatang sagoe jih, galakée jakrong sikrek, geuneuk pasoe asoe bungkôh, ataupun payong sikrek, geuneuk pasoe asoe bungkôh. Nyoe amanah nyoe lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Pat na syedara tanyoe, neusampaikan. Andai na sidroe ureuëng Aceh lam bak sikée kon pungo, payah tacah bak tiket. Ureueng tacok taba bak TPS dan tayue Partai Aceh. Nyan ban gantung. Nyan ban peunteng. Hana lé bahasa nyang dapat tasampaikan. Nyan ban peunteng kali nyoe. Karena nyang jai Jakarta, bila Partai Aceh meunang bansigom Aceh, 2019, DPR Partai Aceh meunang bansigom Aceh, nyoe nyang jai Jakarta. Nyang sama cit lagèe referendum. Nyoe masalah. Maka Jakarta ipeuleueh mata-mata keunoe. Peu kheueh lewat Partai Nasional, peu kheueh lewat kelompok laén, ureueng Aceh beupeucah. Maka kata terakhir lôn sampaikan bak ureueng droeneuh, meunyoe gata ingin meunang lam saboh turnamen, meunyoe gata ingin meunang lam saboh pertandingan, gata harus kuat. Kuat, kuat pikiran, kuat tenaga, kuat akal, kuat segala-galanya. Meunyoe gata harus kuat, harus bersatu, maka geutanyoe harus bersatu bandum. Inong agam, tuha muda bersatu. Anoe haloh, meunyoe ka meusapat, matotang hai lewat. Maka geutanyoe harus bersatu. Meunyoe gata bersatu, harus na silaturahmi. Beuna silaturahmi. Sehingga deungon jiôh tatelepon keuban keuadaan pun, peue inan sehat, keuban inan droeneuh Partai Aceh. Nyoe geutanyoe meunyoe peureulèe beuna. Insya Allah, sigoe teuk Partai Aceh teutap tameutungkat bak Allah sidroe, bak Nabi nyang geunaséh. Partai Aceh partai leumah, hana keukuatan. La haula wala quwwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.